Omowaziri bwe chisemi, omosike Julius Migos Ogamba, oyio orenge ime ekaunti ya Kisii rituko ria rero, nigo abeire gakogekeria ebikore biokoyigwa chisukuru ebiabeire bikoenekigwa ase chinsemo ao ime yense ya Kenya, ase abeire kagoteba buna ebio nigo biabeire bikorentwa kobwatekana naborokigwa abwo babeire bakoborwa amasikani naboigo obong'aini. Gokwana korwa ase esukuru ya Gianchere Friends ime ya Keumbu nigo abeire kagoteba buna Nigo ere buya aborokigwa korigia chinchera chiabene chi'okoerera amagani abo, na tari ase okoimokia ebitambokero na gosamba chisukuru. Omoriki oito Daniel Onteri noroboti orwo ase oboikeranu. Ase enkwana yaye omowaziri oiga bwe chisemi omosike Migos Ogamba chingaki chie rituko ri'amasomo ase esukuru ya secondary ya Genchere Friends eyio egotoka Kiumbu ime Nyaribari Chache County ya Kisii. Nigo agikiria emerero eyio ase chinguru chia igoro ase ogoteba buna amasomo nigo aturubanigwa. Gwatekana nemerero eyio egento atachie gwanchera kegenderere koenekigwa ase ewizara yaye. Education is not just academic, it is also discipline. In fact, 95% of your success must come from discipline. So I want to encourage you to continue being disciplined and to continue being focused. Wazazi wetu nawaomba kwa heshima kubwa tuongee na watoto wetu wakiwa nyumbani ili tuweze kusaidiana na walimu, ndio watoto wetu wakuwe na nidhamu. Ndio sababu wale ambao wako na nidhamu hawajaharibu mashule zao. Ase omoiga gwariganigwa nomojumbe bw'ensemo eyeiga, omosike Zairi Janda noikerenwa nabarai ao ao. Nigo chingaki echio akwanire emeroberio babekire buna enchera eyemo y'okoyesiria. The government inatengeneza kitu inaitwa multi-stakeholder team ambayo itajumuisha walimu, itajumuisha wanafunzi, itajumuisha wazazi, itajumuisha watu wa serikali, itajumuisha watu wa unions, itajumuisha wale watu wanaitwa sponsors kama hawa Quakers ambao wanasupport hii shule, ili wote tuketi kwa meza tuongee, tujue shida ya watoto wetu ni gani, na ndio tuweze kupata suluhisho ya kudumu, ndio tusikue na shida hii tuko nayo katika mashule ambao zinachomwa mpaka kwa shule ingine. Kwa huzuni watoto wetu wakapoteza maisha. Ase ensemo ende, okoboria nigo kwabekwa gokogenderera kobwaterana nababwatani ao ao erio gokina ebirengo bi'amasomo aiga Kenya. Egento gioka kerachie gokonya aborokigwa koba kende gionsi keria baganetie ase obogima. Waziri, wakati historia ya shule hii kubwa ya Gianchere itakapoandikwa itasemekana kwamba wewe ndio ulikuwa waziri wa elimu wa kwanza kuingia mahali hapa. Amaene kwa sababu ni Nimefanya yale ambayo nimefanya. Hii shule tuliweka 4.7 million, lakini bado haitoshi. Mimi nina kama mjumbe, nataka kukuomba utusaidie tujenge darasa mpya nane katika hii shule ya Gianchere Secondary. Eyunifomu eye nkonyebeka ekero nkogenda chisukuru, naende inkonyebeka gosegeta abana aba baito ng'a ekero obegete eyunifomu teri epunishment, ngogo prepare mambia ende ankio nabo okoba omogambi buna inche iga iga. Eki nakio ekerengo ekenene kiandete agaa. Eng'ana igoro ye chinsa aborokigwa bagotimaka nigo boigo yakwanerwa onsi iga ase omokia bw'okoenekia buna ebirengo bi'amasomo biakinigwe. Chisemi nchiri chingiya, chisemi nchiri chingiya, netoro tori engiya, unachanganya zote, mnalala kitu 6.5 hours, 7 hours, hiyo unakuwa sawa, lakini mtoto akilala 4 hours Chinsa inyoraire no concentrate that is a discussion for a better day but what mama county knows it's good to work hard the teachers are here yes you work hard you work smart but at least also rest smart. Nkorobotire egetaseni kia Getembe korega ase ekaunti ya Kisii, ritere nengoro kwa Daniel Ontiri.